Барыгызды ла ихлас сәламләйем. Дуҫтар, һеҙҙең ғаиләлә тәмле йолалар бармы? Мин, мәҫәлән, ял көндәрендә яҡындарымды ҡоймаҡ менән һыйларға яратам. Бөгөн һеҙҙең менән дә ҡоймаҡ ҡыйыу серҙәре менән бүлешәм. Ҡоймаҡ өсөн беҙгә яҡынса 800 мл һөт, теләһәгеҙ күберәк алырға ла мөмкин, 1 стакан ҡайнар һыу, иләнгән он, 3 йомортҡа, 1 балғалаҡ аш содаһы, балғалаҡ ярым тоҙ, 2 аш ҡалағы шәкәр һәм көнбағыш майы кәрәк буласаҡ. Бөтә ингредиенттар да бүлмә температураһында булырға тейеш. Иң башта һөткә аш содаһы һалабыҙ. Артабан тоҙҙо, шәкәрҙе, көнбағыш майын өҫтәйбеҙ. Унан һуң 3 йомортҡаны һытабыҙ. Иләнгән онды өлөшләп һалып, ҡамырҙы яҡшылап болғата барабыҙ. Ҡамырыбыҙ ҡуйы ҡаймаҡ кеүек булғас, 1 стакан ҡайнар һыуҙы ҡоябыҙ. Шулай итһәң, ҡоймаҡ төйөрһөҙ бешә. Белеүемсә, ҡайһылары ҡоймаҡты кефир менән ҡойорға ярата. Тәжрибәмдән сығып әйтәм, һөт, кефир һәм ҡайнар һыу ҡушылмаһынан эшләнгән ҡоймаҡ бигерәк тәмле килеп сыға. Ҡоймаҡты ҡойорҙан алда ҡамырға ярты сәғәттәй ял бирергә лә онотмағыҙ. Ҡоймаҡты ҡоя башлаһаҡ та була. Мин ғәҙәттә бер юлы 2 табала бешерәм. Ҡамырҙы самалап ҡойоп, ошо рәүешле табала йәйәбеҙ. Бер аҙҙан ҡоймаҡтар ҡабарып бешә башлай. Артабан ҡоймаҡты икенсе яғына әйләндерәбеҙ һәм ҡыҙарғансы бешереп алабыҙ. Хәҙер ҡоймаҡтарҙы һары май менән һылап барабыҙ. Ҡамырығыҙ ҡуйырып китһә, бер аҙ ҡайнар һыу өҫтәгеҙ. Оҫтары бөткән хужабикәләр ҡоймаҡты тиҙ генә бешерергә күнеккән. Табаны майлап, яңыһын ҡойоп, әйләндереп, бешә барғанын теҙеп кенә өлгөр. Шулай бит, дуҫтар? Ҡоймаҡтарҙы ҡойоп та бөттөк. Улар шундай нәҙек, ҡабарынҡы ғына килеп сыҡтылар. Табын артына йыйылып, тәмләп, сәй эсергә лә ваҡыт. Мин иһә ҡоймаҡҡа ҡуйыртылған һөт һөртөп, тәмләп кенә сәй эсергә яратам. Дуҫтар, был тәмле видеоға лайктар ҡуйырға, дуҫтарығыҙға ла таратырға онотмағыҙ. Сәйҙәрегеҙ тәмле булһын!